E ta un trend na Aruba especialmente cu manera cu mucha homber yega diescinco, diesseis, diesshete aña e haya un check, ayo taekwondo of ayo deporte. Of ora nan bay studia afo, nan ta laga deporte na cas. Si bo coge por ehempel e guy cu ta core bais, tremendo atleta, lege Holanda bay studia, no mas coremento di bais. Dus esey ta e cosnan cu nos no tin den nos mannan. Dus bo ta, bo ta, bo ta, e bo bo e creencia ta pa bo crea un crea un atleta pa e yega lo mas halto posibel cu tin na mundo. Pero hopi bia na caminda nan ta escoge otro cos of nan ta wordo mal no bon motiva anto e nan ta e rai por ta groot. Den mi caso ami a bay Hulanda na 85 y mi a cuminsa train Renew Taekwondo na un di august un di november 85. Y fechanan mi a start, mi a ranca bay. Dus e prome dia mi a train e un november, e pasa djasabra ya mi a bringa caba. Anto asina mi a paga un biaha mi a paga les na Hulanda bin sin ofri, anto nunca mas mi paga nada. Dus tabata tur casi tur week tabatin caminato, despues examen pa faha preto, despues den e seleccion di Hulanda, despues interland contra Alemania, contra Korea, anto asina mi a representa Hulanda den tres caminato, caminato europeo, mi a sali brons na Europa. Na Campeonato Mundial m'a gana contra Indonesia, m'a perde contra Korea, bo mes pasobra m'a haña un blessure, pasobra koreano su skop ta bai asina keo mi kabes, man bo ta sinti bien mes ku para perde sa. Despues e siguiente aña Hulanda bringa contra Korea, anto e nan ami ku Django Toplat a gana contra Korea, un dia mi no a durmi mes, anto asina akontesí si, m'a bai kas konten pasobra dos hende so di Hulanda a gana contra Korea. I djei a yega un momento mi a kaba skol, mi no, mi tin ku hasi algu beter, so m'a bin bek Aruba. I mi di mi ta lanta e skol pasobra mi ke duna bek lokual a wòrdu duna ami. Anto djei nos a kuminsá organisá kampionato na Aruba i pone taekwondo na unda ke ta awendia na Aruba. Nos tin e Taekwondo Team Aruba. Esei ta un stichting riba su mes ku ta afiliá na e federashon di taekwondo. I den e Taekwondo Team Aruba nos a manda invitashon pa tur skol e ta keda kada ken ku nan ke manda pa forma forma parti di Taekwondo Team Aruba. Dus djainan bo tin e atleta, nos tin atleta di Sani Taekwondo Center di Eric Barry, nos tin atleta di Chaka Taekwondo Academy y nos tin atleta di Brazil Taekwondo Stichting. Y nos tin e dos coachnan cu ta Master Josh Marwever y nos tin Master Clifford Rasmijn. Dus e dos ta encarga cu training pa e seleccion y riba esey nos tin un technische commissie cu ta evalua e atleta pa wak si e ta apto pa un campeonato si of no. Dus nan ta traina berdad pero no tin voortrekkerij. Dus e comision ariba nan cu ta ten su commissie ta dicidi si e ta bay cu atleta si of no. Anto hopi bia por ehempel den TK sinku nan ta para cu nos mester ten seis atleta pa tin un reserva. Bo ta pasa semper sa bay sinku. Dus si bo bay cu sinku anto un hay blessure bo perde bo perde punto y bo ta bin cu cuater en bes di sinku. Dus por esey tecnico commissie a bisa bo sa kico no mester un reserva. I djei e ta kana na woki. Dus awor aki nos a focus hopi riba e chikitonan. Pasobra si ta e futuro di mañan ku Dios ke i bo mester tin un base, un brede, un brede base pa bo yega na top, pa yega na final. I no ku nos a kuminsá ku un adulto, mm, e no ta bai no. Si hopi pais ta kuminsá, nan ta hinka hopi plaka den nan chikitonan i for nan chikitonan nan ta krese bira grandi, adulto i bira e top ku nan mester ta. I kinan base ta mes, Korea ta mesun etendito. Nan ta kuminsá ficha kito ku Taiwan pa pasá nan tin asina tantu resistensia pasobra dor ku nan ta train sinku dia pa siman, nan ta train tres dia pa dia. Dus na Aruba sa tin difisil pa nan pasobra mucha hende ku bai skol i nan tin nan koe hasi i foral si nan tin un chek i nada e rai poko ta koe un tiki. Si awor ke sa bes ku e manera di splika awor e chikitonan anto si bo wak bon den e añanan trayektorio Ta tin un tempu ku Brazil ta seka ta forma e selekshon di Aruba so. So si bo ku e yu di Willy Willem Jelems e tabata parti di di e selekshon di Aruba, e Moshme Carina, anto asina por sigui menshoná Stuart Smit, Aisling van der Linde, tur esei nan sali for den for den Brazil. I awor ki nos ta bezig ku un generashon nobo ku ta den man di Clifford Rasmijn pa e kohe e peso i guia e muchanan aki na e nivel huntu ku Rosma, Joshma Wever pa yega unda mester yega pa aki un par di tempu. So nos ta perspectiva cu binti binti sinku, nos a bisa binti binti sinku ta aña di Taekwondo Team Aruba. So einan nos cuminsa cochita. Awor ki nos ta worry su atleta perde afo, nos ta wak su su presta, con a presta. Anto pa nos traha riba kico tin cu worde traha. Anto si bo wak bon awor ki den e Taekwondo Team Aruba, nos tin hopi muchanan a chikito cu ta sublime. Pero manera cu Tekst kuminsá bisa, Laga nan bai, manera nan ta bai. Si nan ta faha bèr, laga nan keda na faha bèr, laga nan yega na faha pretu ku dado momento pasobra awor ki nan tin djesun aña, aki dos aña nan tin djestres, pero e mesun gai ku nan a topa den djesun aña nan ta por bai den djestres aña. Ma komo nos nan bentaha ta ku nan tabata riba djele. Entonces esei ta nos meta, nos ta bai gewoon kuné stapsgewijs i. Duna minister semper semper bai ta atras asina y awoki ta ta con Aruba tambe ta den mesun operacion. Hopi mucha ta practica taekwondo, hopi ta practique diso practiquele, hopi ta practique pasobra nan ke practiquele, hopi ta practique pasobra nan mayor a laga nan y bo tin tambe taekwondo bo tin e parti di di forma. Yo si bo coy manera por ehempel e mucha muher di Miguel Genser, Aria Genser a sali na Costa Rica tremendo su pumsey. Nos tin un par mas tambe cu den pumsey pero awendia e pumsey a bira E bo mester ta atletis, atletik pa hasi pumse boso e skòp mester ta aya i no mas manera tradishonal. Dus nan ta kambiando e sistema di e pumse ei. Komprende? Dus si bo wak hopi di e skòpnan di e pumsenan, si e skòp no ta nobenta grado, shen ochenta grado, bo komprende? Dus ora un hende stijf no por no por hasi pumse. I tambe bo tin e parti tambe di kilometer di palu ku tambe ta parti di e taekwondo ku nan tin kompetenshanan pa kilometer di palu ku tur e konen. Dus. Taekwondo tin hopi diferente tactic aspect ku bo por hasi den dje manera self defense ku master Melvin Rasmijn ta experto di esei di Chakra Taekwondo Academia na Noord. E ta specialisa hopi den self defense i tambe den pumsei. Esei ta su kuki pasobra esei ta traha riba dje. Dus si bo pumsei no ta bon no ni pensa di bai. Bo komprende? Dus e ta hopi streng riba esei. Anos ta wak anos ta wak mas e bringamentu. Bo komprende? Anos ta wak mas. E punto ku bo por gana den bringamentu. Dus Pumsei ta mas na Master Melvin Rasmijn i e ta esun ku ta kosta mas riba esei. Na Aruba tin diesun skol di taekwondo, es patron di Aruba. Dus bo por bai train na Noord, bo por train na Santa Cruz, bo por train na San Nicolas, bo por train na Brasil. Pero e luna aki Brasil State a kumpli 30 aña di eksistensia. I fu de luna aki nos ta duna tur hende e oportunidat ku ke train taekwondo, nan ta liber bin train taekwondo kinan na Bratica na Tassi Kluischool gratis fu luna di augustus pa wak hende gusta taekwondo i nan por join Brasil despues di september si nan ke sigui trayectero pasobra nan por nan mes por wak ku kiko ta nos meta i unda nos ke yega ku taekwondo. Dus nos les ta djaluna, djason, djabièrnè sinku pa seis or i seis pa shete or. Dus tur hende ta welkom, chikito te grandi, si nan ke join taekwondo nan ta wele, si nan ke ta parti di e team di Train Hard Fight Smart di Bertha Consejo nan por ta. I djais un bes ku nan bira bon ku nan, oke nan ta nan ta bai over den taekwondo team Aruba unda nos ta train tres bes pa siman riba un nivel un tiki mas alto pasobra nan ta mas nan ta focus mas riba e kombate.